Halo, selamat datang di Patarias Coffeeshop dan pada kesempatan kali ini saya Gino akan memperkenalkan salah satu mesin produksi yang kami gunakan untuk menghasilkan espresso dan juga minuman turunan espresso, baik itu cafe latte, cappuccino, macchiato dan lain sebagainya. Kami perkenalkan mesin espresso Gino. Nah, mesin espresso ini sudah memiliki daya tampung boiler hingga 6 liter dengan memiliki 5 varian tombol untuk menggunakan untuk menghasilkan espresso dengan sistem manual ataupun dengan sistem otomatis. Nah, di sini ada 2 putaran yang kalau diputar, yang pertama fungsinya untuk steam, memanaskan susu, dan yang satu lagi untuk menghasilkan air panas dengan suhu dan tekanan tinggi. Nah, dengan mesin espresso ini kita bisa menghasilkan espresso dengan takaran maupun suhu dan tekanan yang pas. Jadi jika Anda penasaran dengan rasa espresso dan juga minuman turunan dari espresso, silakan langsung datang ke Patarias dan kami akan sajikan langsung ke meja Anda. Sampai jumpa dan kami tunggu Anda di Patarias.